Онон оҕолор кэпсэтиилэрэ уже аччыыра биһиэхэ эмиэ көстөн эрэр. Онон оҕолор сахалыы аҥардыннар диэн биһи сүрүн сыллаан бу күн оҕо түмсүүтүн тэрийбиппит. Итиннэ Бенjamin биэ онуттан сылдьабын. Онно ким диэн оҕо түмсүүтэ бэйэтэ тээбиттэрэ. Онтон сайыҥҥы оскуолатыгар куорат уонна Хаҥалас оскуолаларын үөрэнээччилэрэ ано биэттирбиппит. Бу хаҥан көрбүтүн кып-кыратын кылгас бириэмэҕэ эһэр биһи күн оҕо түмсүүбүт республиканскай масштабка дылы тиийэ улаатта диэххэ наада. Ол курдук биһи Горнай улууһугар, Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Нам, Чурапчы, Уус Алдан, Алдан, Амма улуустарыгар баран кэллибит. Ону таһынан биһи куорат оскуолатыгар ыттыбыт уонна Үөһээ Дальньыҕаны түктэр оҕолор. Аһаа, оҕолор буоллаҕына үөрэн сөбүлээн, сөпсөһөн биһи түмсүүтэ киирэргэ сөбүлэстилэр. Мин Дьокуускай Лилия Республиканскай лицей-интернат ахсыс кылааһын үөрэнээччитим. Ити оскуолаларынан сылдьан биһи ол онно күн отон ол оскуолаларын иһинэн түмсүү эппиэтинэстээхтэрин талбыппыт. Уонна председатель диэн маннык хаамыт доктора. Халай тута Тэрээһин туһунан мин урук даҕаны истэртим. Уонна олус манна билиэхпин, көрүөхпүн, билсиэхпин, истиэхпин баҕарар Ол иһин бу быйыл турунан тураммын, бэйэм тылланан тураммын бу көрсүүгэ кэлэн турабын. Уонна олус бэртээхэй төгүрүк остуол дуу, эбэтэр оллоон тула олорор дуу дьоҥҥо кыттыылаахтык гынныбыт. Онон бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ мен бэйэм санаабын онно быһа эттэххэ бу государство, правительство өттүттэн бу билиҥҥи үөскээбит кыһалҕаларга Егор Петрович сөпкө этэр, кыһалҕа үөскээн турар. Ол кыһалҕалары биһи туора көрөн турбаппыт, харахпытын симпэппит. Ол кыһалҕалары утары охсуһарга туох үлэ ыытылла турарын, ыытыллыбытын уонна ыытыллыахтааҕын туһунан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу аҕыйах сыл, 2 сыл кэриҥэ ааста. Государство таһымыгар үлэ-хамнас манна ыытыллыбыта уонна ордук көхтөөхтүк ыытыллыбыта. Онно туһааннаах, онно үрдүк суолталаах быһаарыылар ылыллыбыттара. Аан бастаан туран сүрүн быһаарыллыы диэн биһиги СКБ Ил Дархана тус бэйэтин көҕүлээһининэн Ил Түмэҥҥэ киирэр правительствоттан киирэр сокуоннар, министерстволар оҥорор сокуоннара икки государственнай тылынан оҥоһуллуохтаах диэн сокуон ылыммыт. Урукку кэмҥэ нууччалыы тылынан киирэртэн билигин хас биирдии министерство, хас биирдии специалист сокуону саха тылынан хоруйан Ил Түмэн көрүүтүгэр киирэр. Ол күрүү, ол уларытыы элбэх дьайыыны оҥордо. Тоҕо диэтэргин исписэлиис уонна министерство бэйэтин кадровай үлэтин ыытарыгар бу исписэлииһэ төрөөбүт тылын икки государственнай тылы толору баһылыыр эбит буоллаҕына, бу сокуону оҥорор кыахтаах. Онон ити сокуон олоххо киирэн бу суол арылынна. Иккис ураты буолтулаах быһаарынан буолар республикаҕа тыл политикатын олоххо киллэрэр государственнай программа үлэлээн саҕалаата. Саҕалаабыта үһүс сылыгар барда. Уонна бу программа маҥнайгы сылыгар үбүлээһиҥэ биэһин солкуобай биэһин солкуобай биэһин мөлүйүөн биэһин мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэбит буоллаҕына биэһин мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэбит буоллаҕына билигин былырыыҥҥыттан саҕалаан Ил Дархан тус суоллаҕынан бу госпрограмма үбүлээһин кээмэйэ 100 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэстэ. Уонна инникитин бу государственнай программа ол биэһин мөлүйүөнүгэр биир эрэ хайысхалаах проегы олохо киллэрэр эбит буоллаҕына, ол эбэтэр учебниктары эрэ оҥоруунан дьарыктанар эбит буоллаҕына, бу программа билигин биэһин икки араас хайысхаҕа проектары оҥорон олохо киллэрэр. Онно научнай чинчийиилэр, онно сахалыы тылынан саха кабинетын толору хааччыллыы комплега, онно интернет ситимигэр аналлаах араас проектар оҥоһуллан билигин күн бүгүнүгэр олоххо киирдилэр. Холобура, 2003 сыл түмүгүнэн биһиги түмүк таһаарбыппыт. 52 араас проект түмүктэнэн олоххо киирбит. Үһүс биир сүрүн хайысханан буолар республика таһымыгар былырыын правительственнай хамыыһыйа тэриллибитэ. Бу правительственнай хамыыһыйа терминнэри терминнэри сүрүннүүр хамыыһыйа буолар. Ол эбэтэр билэги курдук биһиги олохпутугар уруккаттан олохсуйан хаалбыт нуучча тылыттан, омук тылыттан киирбит терминнэр олус элбэхтэр. Остуолбутуттан саҕалаан ручкабытыгар тиийэн уонна атын медицина эйгэтигэр, промышленность эйгэтигэр, тыа хаһаайыстыбатыгар күннэтэ кэриэтэ араас, араас терминнэр киирэ тураллар. Ол терминнэри бу хамыыһыйа көрөн, сахалыы тылбаастаан эбэтэр сахалыы варианын оҥорон дьон көрүүтүгэр, истиитигэр туттуутугар таһаарар. Ол хамыыһыйа былырыыҥҥа былырыын сыл аҥара аҥарыттан от ыйыттан үлэлээн номнуо дьон туттуутугар 164 тылы таһаарда. Бу аҕыйах кэмҥэ үрдэ арбах көрдөрүү буолар. Холобура, билигин дьоҥҥо олохсуйбут уонна туттулла турар тыллары билэргэ курдук ойуулук. Урукку кэмҥэ мультфильм буоллаҕына, билин ойуулук. Угуйук. Урукку кэмҥэ реклама буоллаҕына, билин угуйук. Угуйук. Уонна да атын хайысхалаах үөрэх эйгэтигэр оҕо оннук терминнэр оҥоһулланнар, манна бу хамыыһыйа чилиэттэрэ эмиэ бааллар. Ол хамыыһыйаҕа правительство эрэ чиновниктара буолбаккалар, научнай общественность үөрэх эйгэтиттэн киэҥ эйгэҕэ информацияны тарҕатар тэрилтэлэртэн киирэннэр үлэлии сылдьаллар, активистар бааллар уонна бу хамыыһыйа ураты суолталаах хамыыһыйа буолуо диэн биһиги бигэрэллээхпит. Биһиги сүрүн болҕомтобут үөрэх эйгэтигэр. Онно үөрэх эйгэтигэр мин бу Иван Иванович бэйэтин иһитиннэриитин кэпсээн аһарда. Сүрүн үтүө дьайыылаах буолла бу саха тылын учуутал саха тылын уонна литературатын учууталларын сийиэһэ ыытыллыыта. Онно улуустартан 600 саха тылын учуутала кэлэн уонна былырыын биһиги сыл бүтүүтэ Аайа Санах норуоттар тылларынан үөрэтэр учууталлары ыҥыраммыт съезтэрэ тэрийдибит. Учууталларга аналлаах семинардары ыыттыбыт. Кинилэргэ методическай пособиелары биэрдибит. Уонна тылга, тылы сайыннарарга хайдах туох үлэ барыахтааҕын туһунан кэпсэтии, ырытыһыы буолла. Ол саҕалааһын бу учууталларга үөрэх эйгэтигэр улахан туһалаах буолла диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ биһиги былырыыҥҥыттан саҕалаан бастакы кылаас үөрэнээччилэригэр бастакы кылаас кылааһа саҥа атыллаан киирэр кыра үөрэнээччилэргэ икки тылынан суруллубут күннүгү оҥорон таһаардыбыт уонна тарҕаттыбыт. Уопсай 15 600 хас биирдии үөрэнээччи ол күннүгү тутта, сахалыы уонна нууччалыы тылынан суруллубут. Уонна оннук үлэ сыл аайы бастакы кылааска киирэр оҕоҕо илиитигэр тутуоҕа. Этим ол иистэнэ олороммун. Иистэнэ олорон ханна ыраатыахпыный омугум туһугар тугу биир хос иһигэр олорон тугу гыныахпыный диэн. Оннук толкуйдуу дьаммын төрөппүт комитетигэр баар этим. Онтукпун туһанаммын Иван Ивановиһы биирдэ ыҥырдым. Кэлбитим. Араас туох баар тэрээһин бөҕөтө буолар эбит интириэһиргээммин дьэ туох да олох били хараҕым уоттанан эппиккэ дылы сүргэм көтөҕүллэн бииргэ толкуйдуур саныыр үөлээннээхтэрбин көрсөммүн наһаа үөрэммин били умайбыт идеябын олоххо киллэрбит киһи диэммин били хамсанан синэн киирэн барбытым. Ол курдук ол төрөппүттүү сылдьаммын диэххэ да, ол күннэри игин намна тэрийбиппит. Ону ол Бриана биһиэхэ чинчийэ кэлэрин үөрэҕим салалтатын начальнигар киирэн этээрибин алҕаска киирэммин Бриана кэлэр намна аһаа дьэ миин миин эмиэ билбэт булаачы уһаана билисистиим хайаатым онтон ол эмискэ эн оксаным миэхэ үлэҕэ кэлбэккин да диэн көрбүтэ онтон ыла да үөрэх салалтатыгар мин да диибин миэхэ сахалыы туох баар сахалыы тугу барытын ыланнар миэхэ туттардылар да үөрдүлэр көттүлэр арай быһалаах оннук туохтаах киһи кэллэ диэннэр сөп уонна дьэ ол сахалыы эрэ үлэм буолбатах була билигин туох баара барытын эбиэхиятылар но сахалыыбын иһин биир өрө тутабын ол курдук ити үлэҕэ киирэм үлэҕэ киирэм иннинэ өссө конференция тэрийбиппитчи сэтинньигэ 19 чыыһылаҕа онно эмиэ Ульяналаах Иван Ивановичтаах кэлбиттэрэ Сайа Галина Семеновна диэн Бу кирсиилээх охсуулаах буллар да дииллэр. Ол гынан баран хайда эрэ. күннээх булаахпытын өрө көтөҕөн, көҥүл тылын, тыынын дьэ түөспүтүнэн, эдэркээн түөспүтүнэн тобус толору тыыммыт дьон биһиги буолабыт. Онон элбэх саҕалааһыҥҥа, онтон айар талааннаахтар ордук тахсар ити айар үлэ уонна көҥүл диэн иһин биирдэбис тэҥҥэ сылдьар өйдөбүллэр. Онон айар үлэһиттэргэ дьити хаамай тахсыылаах, хас эмит сылынан инники барар өтө көрүүлээх айымньылар, хамсааһыннар тахсар кэмнэргэр дьэ биһиги үлэбит-хамнаспытын анаан дьэ хаҕалаабыппыт. Онон бу тоҕон сыллар буолалларыгар Сунтаарга мин үлэлии дьон была. Наһаа үчүгэй уран тыллаах, уус-уран тыллаах киһилээх этибит. Алексей Никифорович Афанасьев диэн ол суверенитет буолбутун туһунан наһаа да үчүгэйдик сыанаата тахсан биллэрбитэ. Дьэ, сахам дьоно бу биһиги сүрэх курдук быһыылаах картаҕа көрдөххө дойдубут сахабыт сирэ көҥүл буолла диэбитин ону туох баар дьон дьэ ойон туран илии ытыспытын таһыммыппытын бу баар курдук өйдүүбүн. Онон бу маннык өрө көтөҕүллүүнүн билбит дьон билигин эмиэ кэлэр ыччакка ол төлөнү, ол кыымы тиэрдэргэ үлэлиэхтээхпит дии саныыбын. Тон ийэ тыл түмсүүгэ мин ол халайааччыда буолан улахан туһам аҕыйах туох тоҕо диэтэххэ үлэм быһыытынан мин бу саха култууратын, саха туһугар ханыыр, үлэлиир-хамныыр дьоннору таһаарар буоллахпына, үксүн дьэ бу туруу дьону кытта алтыспытым. Ол дьонум бу бары бу ийэ тыл тула түмсэннэр, ону иилэһэн-саҕалаһан үлэлии сылдьар дьоннор, ону көннөрүттэн бу манна биһиэхэ туох аатын баар үчүгэй диэн курдук буолбутугар наһаа үчүгэйдик барытын бир бээлэрэ бээлэрин тэринэн ол ким эрэ халайарыныын кэтэспэт, ким эрэ ону былаанныырыныын ирдэспэт, хайдах үлэлээбиттэрин курдук үлэлии сылдьар өссө күүскэ айымньылаахтык баран иһэр дьоннору кытта үлэлиирбиттэн олус астынабын. Онон тобу ааспыт сыл биир сонуннан Сунтаар улууһугар туох ийэ тыл төрүт тыл сыла диэн биллэриллэн турар. Ол сыл чэрчитинэн элбэх дьэ дьон-сэргэ уһуктуутун, дьон-сэргэ хамсааһынын төрүттүүр туох дьаһаллар бардылар. Улуус 5 сылга анаан үлэлииргэ анаан уһуннук токкуйдаан уһун кэмҥэ барар үлэни ырытан оҥордо, онтун үбүн хаччытын барытын тыыран. Ону ити үөрүйэҕэ эмиэ атын улуустарга тарҕатан иһиэххэ быйыл Өлүөхүмэ улууһа улууһугар ийэ тыл сыла биллэриллибитэ, ону уруйдуубун. Онон хас биирдии киһи буланна барыттан да этэ олорорбут буолуо. Бу барыта хас биирдиибититтэн тутулуктаах диэн. Оҕобут өйдөөн истибитим хахалыы хаҥарбат эбит диэн арыйыыны этэ билэ этэ сылдьалларын бары истэ көрө сылдьахтаах сылдьар буолуохтаах отоннорохпут оннук бэйэбит олохпутугар баар буолуохтаах. Онон хирэй хараҕа анньыспакка Маны билинэн туран үлэлииргэ биһиги бары биир армия курдук ол туһугар үлэлиэхтээхпит, ону тарҕатыахтаахпыт. Бэйэбит хас биирдии киһи эйгэтин кэҥэтэн, хас эмит киһиэхэ тиийэн, өйүгэр-санаатыгар тиийэн диэн. Онон үөрбүтүм диэн, маннык түмсүүлэргэ сырыттахха, ол биһиги умнаһыспыт, тоһуону сылларбыт хайдара күүрээннэрэ билигин кэнники көстөн иһэр курдук. Харахтарга хайдар уот умайбыт курдук, тыл-өс эрчимирбит курдук. Онон дьэ ийэ тылбыт тула түмсэммит, бу Сахабыт сирин кэскилигэр айымньылаах толкуйдары бары бииргэ үлэлиири маннык күүскэ турунан туох да тэтими сэниэни ыһыктыбакка илдьэ баран иһиэҕиҥ диэн ыҥырабын. Күүс диэн нууччалар оччотооҕу дьаһаах хомуйаһыттаннар саллан эмиэ сыаналааннар буойун богатырь диэн ааттаан испииһэктэри уһуйбут киһилэрэ. Ол иһин Чыычаах диэн аатын кимиэхэ да бэриммэккэ, уларыттарбакка урбанып да өтөрүөк да эмэнэп да буолбатах. Күн бүгүнүн дии Чыычаахаптар буолар экен. Онон киэн туттабын ааппынан. Уонна билигин ити журналист буоламмын бу билиҥҥи үйэҕэ. Бу былааска сабыллыбыт Туймаада хаһыакка бэрт элбэхтик ыстатыйам тахсыбыта, ол иһин сүрдээх махтанабын Яковлевка, редакторга уонна ити хаһыаппытын сабан кэбиспиттэриттэн сүрдээх хомолтобун биллэрэбин. Мин хомойобун сааһым тухары эдэр эрдэхпиттэн бу Дьокуускай куоракка, республика ааттаах столицатыгар саха тыла көйгөтүллэрин, саха тыла хааччахтанарын, хам баттанылларын Эдэр эрдэхпиттэн сөбүлээбэппин уонна өрүү мөккүһэр, аахсар этиһэр этим. Ол да иһин мин ыстатыйабын Кыым хаһыат күн бүгүнүгэр дылы бэчээттээбэт. Куттанар. Саха тылын өрө тутуохтаах. Аан бастаан ону Ойуунускайдаах, Омуоһахтаах, Бараахаптаах өрө туппуттара. Ленин оҕонньор национальнай политикатынан ону өрө анньан биэрбитэ. Ону буоллаҕына биһи кыайан салгыы сайыннарбаппыт, өрө тардыбаппыт, онно тирэҕирбэппит. Ленин оҕонньорбут үөрэҕэр, коммунист партия идеятыгар, кини идеологиятын салгыы сайыннарбаппыт. Уонна билигин бу кэпсэппитэ буолаллар. Иван Иванович дьэ үлэлии сатыыр, ол гынан баран кини оҕотох. Билигин этэллэр, дьэ бу хааччахтыы сатыылар. Билигин туран этэҕит радионан, телевизорынан. Төрөппүт да төрөппүт диигит. Төрөппүт ийэтэ уонна аҕата икки эрэ киһи. Икки эрэ киһи. Бу икки киһи тугу кыайыаҕа? Детсады кыайбат, оскуоланы кыайбат, обществоны кыайбат, уулуссаны кыайбат. Бары утары, радионы кыайбат, телевизоры кыайбат. Онно бу икки оҕонньордоох эмээххини ким киллэрэбит? Ким да киллэрбэт. Барыта хаба баттыыллар, хааччахтыыллар, тоҕо баран күрдьэн иһэллэр. Ону буоллаҕына киһи буолла этэбит, төрөппүт да төрөппүт диибит. Төрөппүт кыайбат, кыайбат. Бары общество өрө туруохпутун наада. Бары бары тойон хотун улахан. Элбэх соргутар вопрос үөскээтэ диэн курдук. Ыйытык ыйытык үөскүүр. Ати оскуолам наһаа улахан, тыһыынча 600 оҕолоох. Онно биһиэхэ ыла икки эрэ класс холор хахалыы кылаахха биирдии маннык бөлөххө холор бастакы Б, Г, да, например, бэһис Г, Д эрэ класстарга сахалыы класстар бааллар. Толор билин бары сахалыы таҥас тиктэрдибит. Сахалыы эйгэбитин биир сахалыы буолахпыт читарбытар баарбыт. Онтон була оннук оҕолорбутугар син биир сахалыы эйгэ баар эрэ буоллаҕына оҕолор саха тылларын сөргүтүөхтэрэ да буолар. Дальше үөрэнэллэр. Онтон Биһи була мин Андрос Максим диэммин. Оҕобун бу сахалыы эйгэ иитээрим бу Сэргэлээх оскуолаҕа биэрбитим. Лаборатория оскуолатыгар. Ону бу оскуолатын сабаннар бу тосус оскуола көһөрбүттэр. Билин оҕом төрдүс класс. Билин төрдүс класс бүтэн баран, бүтэрэн баран бэһис класска уже оскуолаҕа хаалаары сылдьаллар дьэ. Онтукам була билин общеобразовательный оскуола курдук буолар. Онна сахалыы оччоҕуна кыратык клаһы хаҥарар, онно дьиэтигэр эрэ хаҥарар буолан хаалар курдук буолаалар. Ону мин туох диэн ыйытыахпын баарым бу биһиги оҕотун сахалыы оскуола биэрэммит дальше ити оскуолабыт улаатан сахалыы улахан туспа дьиэлээх буолу дии санаабыппытыгар бу тохсус оскуолаҕа сыһыаран испиттэрэ ону туох диэн баарым сахалыы эйгэни бу харыстыырга диэн туһугар вопрос. Бүппүт, онтон туохха сир көрдөөбүппүт, сир суоҕа этэ, онтон сир булбут курдук булбуппут даҕаны кыра буолбута, кыайан түбэспэт буолбута. Онтон чэ бу 39 оскуолаҕа киирэн, бу онно киирэн дьэ дьиэлэнэр уонна онно сахалыы эйгэни тэрийиэхтэрэ диэн эрэллээх бу оскуола холбонноҕо дии. Ол да буоллар билигин сахалыы эйгэтэ олох суох бу оскуола. Хомойуох иһин, сахалыы үөрэтиитэ оннооҕор суох буолан эрэр. Бу төрөппүттэр төрөппүттэргэ ол кыһалҕа буолла. Ону оттон үнүрүүн көрсүбүппүт уонна буоллаҕына хайдах гынан манна сахалыы эйгэни тэрийэбит диэн төрөппүттэр били мустубуттара. Ол эрээри аҥардас төрөппүт эмиэ бу кыайбат маны биһи ону сөбүлэһэбит. Ону халалта өйүөхтээх. Оттон салалтаҕа үөрэх ол салайаа үөрэх тэрилтэтин салайааччытыгар тахсар сороҕор уустук буолан тахсааччы. Буола турарына. Мин булланы кэпсиэхпин баҕарабын. Оттон манна ити бу эмиэ хахабыт тылын харыстыахха диэн, холобур ити телефоҥҥа эҥэ Үөрүү диэн буоллаҕына, сорохтор үксүн уоруу диэн тахсар, игин ол иһин оннуттан бу туохтары дорҕооннору, буквалары оҥордум. Манна буоллаах холобура өҥү, дьүһүнү барытын тутуннум холобура кыһыл диэҥҥэ бу букваны гынным били. Кыһыл өҥү тутуннум. Оннуттан бэйэм Тааттаттан төрүттээх буолум, манна бу Тааттабыт тугурдум, манна бу суруктарга, манна бу саахымат. Онно үлэлиир дьонум били бэйэм эмиэ туох эрэ бу дойдуга, бу биһиги республикабытыгар тугу эрэ арыйыахтаахпын диэн онно 13 сыл буолбут эбит. 13 сыл буолбут кыракый ателье аламмыт сахалаах киирэн барбыппыт, сахалыы таҥастары. Һэп онтон бу холобура бу билигин манна саха тыл туһунан кэпсэтии баран турар буоллаҕына, саха таҥаһа эмиэ бу одновременно сайдан иһиэхтээх дии саныыбын. Аха, ол саха таҥаһа эрэ буолбатах, ону таһынан бу легкой промышленности, чэпчэки промышленность эмиэ бу биһиги дойдубутугар бу сайдыахтаах эбэһээтинэ диэн. Аха, түмүк уһуннук этиэм хоҕа. Мин ааспыт ыйга буллаҕына арай бу арай бу билигин как раз Сергей Васильевич баарыгар игнэтэбин. Ааспыт саҥа дьыл иннинэ бу күһүн булан туохха көрдүм НВК-ҕа Сунтаардар оскуолалара. Сунтаардар оскуолалара оскуолаларыгар маннык сахалыы таҥас тигэрбит. Аха. Школаҕа барбытыгар ханнык эрэ гимназия чөпчү билбэппин, өйдөөбөппүн. Аха, ону били этэргэ дылы одновременно норуот маастардара эмиэ сайдыахтаахтар, одновременно производство эмиэ сайдыахтаах. Онно бүтүнүгэр үчүгэй бааты кэлбиттэрэ, оскуола директора. Бу саха таҥаһын биһиги биһиги примербытыгар холобурбутугар оҕолоруҥҥут эмиэ хас биирдии бу республика оскуолата понедельник аайы манна куоракка эмиэ көрдөххө сорох гимназиялар понедельник аайы кэтэллэр дии саха таҥаһын. Ол курдук эмиэ саха таҥаһын республика оскуолата барыта кэтэрэ эбитэ буоллар. Аха оҕолорбут эмиэ сайдыахтара этэ буолбута бу саха тугунан да саха культуратын тугун билэ сылдьыахтара да одновременно бу промышленность эмиэ сайдыа диэн. Ону бу министерство үөрэҕирии министерствота регионнугу правительствоҕа